ganteng banget. Saya nurut. Iya. Gak mungkin. Ini pasti kamu ngarang kan? Saya dari dulu kalau tidur tuh mana pernah ngorok. Nah, coba aja kamu. Beneran. Iya. Saya mau buktinya loh. Mana coba lihat. Nih, mau lihat. Coba lihat. Mana mau lihat? Iya coba. Pasti ngarang kan? Mau ngapain? Enggak, sini saya akan lihat lebih dekat. Enggak. Nah ini video pasti editan. Kamu ngarang-ngarang kan? Sini lihat. Editan dari mana? Lihat dong, ini siapa? Bikinan kok belum pada sarapan ya? Jangan-jangan mereka belum pada bangun. Sini. Sini. Enggak.